Zaczynamy największe starcie regionów. Cesarstwo ZAMOJSKIE. Wybierz województwo do Battle Royale, które będzie miało WYLOSOWANEGO rywala. Proponuję lekko zmienić tekst z trzeciego odcinka. Lider Szczecińsko-Darłowskiego. miał wybrać jedno województwo do Battle Royale. I wybrał. Nie wybrał. Nie ma żadnego komentarza od niego z decyzją, więc za karę Wielkopolskie musi zakręcić negatywną wersją koła ciekawostek.